Tunia hi episode 13 i ngai diu ahi. Kang Hwa in athu ahet phat hin Yuri koma agache in, phat hiti chan kum 5 sunga hi ka koma na um jing ham, atin, ama hin ajinei amu ho jong chu nopmo asa lheh in akap in, Yuri in jong sei ding ahepon, ani ni lhon chun akap jeng lhon tan. Yuri pohnat ding ho chu Kang Hwa in agel in ahile, nopmo asa val in, ngaidam athum in achuti kah jeng tan, Yuri jong chu achuti kah jeng tai. In akile lou phat hin Min Jung hi alungkham in phone abol ahile lah phone hi alahpeh pon. Kang Hwa in athu ahet het hin achanu hi aloi teni koma agathah in apotdoh jel in, Hyun Jung in ipi nati ham atin ahile, Kang Hwa in ima jouse nahet soh kei chu na atin, Hyun Jung in ipi thu em atin, Kang Hwa in Yuri in kum 5 sung ei umpipi jing hi nahet chu na atin, Geun Sang in ipi ti nahin hetdoh ham tin alhem go in ahile, Kang Hwa hi aluhang thim in anom pon, ama jong gangchel in Yuri koma ding chun alheidoh tai. Min Jung in Kang Hwa aholmo phat in Hyun Jung restaurant a chun agache in, Kang Hwa le Seo Woo hung kha am agati in ahile, chanu hin anu chu ahin del jel in ahung lheidoh in, Min Jung chu alungdong in, iti dan a Kang Hwa hoilai a che ham atin, Geun Sang in hospital a ahin call uvin ache e tin alep in, Hyun Jung in, pa tenin chapang teni kicheppi ding ati lhon le, kachapa hi nilhum ken kei koma abehchah kheh e atin, Min Jung in, chijeh a ba chu nanung ahin jui hinatah atin, Geun Sang in, Seo Woo toh nomtah kakichep u le ahin call phat uva che ahi atin, Min Jung in, call doh lou phat a chu kalungdong a, laiya um kha ding ham tia kahung vet ahi atin, Geun Sang in aboi jeh a chu na phone alah lou hinte ati tai. Kang Hwa in Yuri koma ibola nima seipeh lou ham atin, Yuri in asei ahile ini ni lhon a ipohnat bep lhon ding ahi atin, Kang Hwa in nang bei a hinkho nomtah hitia kaman hi nopmo nasah am ahilou ahile khoh nasah lou ham atin ahile, Yuri in nopmo kasah nge hih ding ham, kakoma nanui dan ho jong tun midang in amu tan, nakhut katuh ho jong midang in atuh tan atin, Kang Hwa jong akiphalam val in akun chah kheh in ahile, Yuri in ahin nachanga nathim kaka ho chu kamu ngam pon, chusang hin kakipah jon, natho jongle nachang in nathouvin, naneh jongle nachang in nane tan. Kei bei a Seo Woo achangseh in a aum jin, tun vang midang koimacha engsetna jong kanei tapoi. Hiche chu kadeipi pen ahin, nangin jong nathohkhop sehna nahin thoh ahitan, masanga patna hitia noptah hinkho naman ding hi kadei ahi. Kei hi neigel tahih in lang hinkho nomtah in mang jeng tan. Chule nang le nang jong themmo kichan tahih in atin, Kang Hwa in jong sei ding ahepon, nopmo asah toh chun athipbeh tan, Yuri in kei hi nanga kahi tapon, hijeh chun kei hi neilhadoh in lang neisoldoh tan atin, Kang Hwa jong chu alunggim toh chun ahile ama jong amoh lhiso jeng tan, neikimusah nomlou jeh a chu neimu masat ni pen a chu najam jeng dan ham atin, Yuri in Seo Woo freezer sunga naum jong chu kei themmo jeh ahi atin ahile, Kang Hwa in ibola chuchu nang themmo hiding ham atin, Yuri in Hyun Jung in ima jouse naseipeh khat tou ham atin ahile, Kang Hwa in ahipoi atin, Yuri chu alungdong in achutile koi seina najah ham atin, Kang Hwa in songkhol vom a kivon khat pasal khat in nang chu kaloi ho ahi atin, ama chun eiseipeh ahi atitan, Yuri hin khatpa ahi ding chu agingmo tan, chupa chun nang le Seo Woo approach nahin bol lhon ham atin ahile, Kang Hwa in jong henge ati phat hin Yuri hi akicha jeng tan. Yuri hoiya um ham tua hi atin, Kang Hwa in Hyun Jung te restaurant a kahin dalha in, ipi ti ham athu neiseipeh in atitai. Yuri in Seo Woo hin mithi lhagao ho amu thei je atin ahile, Kang Hwa hin ahet khah lou jeh chun alungdong in, Yuri in chapang lhagao ajui jeh a freezer a jong chu galut kha ahi atin, Kang Hwa hin ipi naseina ham atin alungdong kei jin, ibola Seo Woo in mi lhagao amu thei ding ham atin, Yuri in apen a kipat kaumpi jeh a amu thei ahi, ima jouse keimo ahi atin ngaidam athum tai. Kang Hwa jong akile tan, restaurant maiya Min Jung teni nucha ahung potchet lhon in, Kang Hwa akun jeh chun Min Jung hi amu pon, Min Jung alungdong in Kang Hwa chu akouvin ahile, ama jong chu akindot jeng in, lungdong tah in, chulaiya ipi nahung bol ham atin, Min Jung in kahin call doh lou phat na nangho la hung kahi, ipi ti ham, ibola namai mon dehduh ham atin, Kang Hwa in la imacha asei nom pon, ima katipoi atin ahile, Min Jung in aboi khat tou um ham atin ahile, Kang Hwa in asei nom pon, imacha aboi poi atitan. Min Jung in hospital a nache ding ahile, Seo Woo in a nahung thah ding hi chule ibola lai nadalhah ham atin, Kang Hwa in achanu chu thipbeh in akipom chah kheh in, aumchan chu avet na ahile, Min Jung chu alungdong kei je. Hiche ni jan chun Yuri jong imu thei louvin ajan kah kheh jeng tai. Kang Hwa in jong achanu chu dalha louvin a imutpi chah kheh tan. In jong alungdon manin room mai a chun achangseh in amo din e. Jingkah in anu hin Yuri agahol ahile anom kit tapon. Achanu aneonu koma Yuri chedoh kit hitam atin ahile, anaonu hin henge atin anu koma tujan naka khovah kei hile kilom e atin. Anu in seikhoh angaipoi, kei jong taona mangin che tang kate atin ama jong apotdoh tai. Yuri hi Shaman nu koma chun agache in, hi exorcist pa chu hoiya um ham kabolchah ding ahi tin alunghang in ahile, Shaman nu hin, dan chu nachanu agakimupi dan ham ipi hile, lunghang val hih in lang chomkhat hainem dom in atin, Yuri in, ipi ti kahainem dom ding ham tin alunghang teitei jin ahile, Shaman nu in, ipi hile insunga hung lut in tin apuilut tan. Ate in Ko hin akihounau chu ana jauvin, exorcist pa in So Hu agakimupi chu ajadoh tauvin ahile, amaho jong hi alunghang kei uve. Anu hin, ipi ti jongle hichepa hi ikimutopi lou diu ahi, chuti loule pilsung jinei kah ahi, chunglanga isolto teitei dingu ahi tin amaho jong akichauvin ajamdoh tauve. Yuri in So Hu aphat phat le kei jong chunglanga cheto ding kati ahin, hinlah ama hin lhagao ho amu thei nalai jin, hiche chungchon a chun exorcist pan anung adal lele in, bolthei imacha kanei tapoi atin ahile, Shaman nu in, thil khat nabol thei aume, hiche chu nabol ahile nachanu in lhagao ho chu amu thei talou ding, nei tahsan phot phot in atin, Yuri in atahtah inem atin ahile, Shaman nu in, henge, nanatohna lunglut tah in tongin lang nabol nom nom bol in, nachena ding jong anai tan, nache kah ahi, hitia hi phat suhmang ding nagot ham, chusang chun nabol nom khat aum ahile bol in, ipi nabol nom am ati tai. Chuni jingkah chun Yuri nu jong temple a chun taona mangin ache e. Yuri teni jong ahung potdoh lhonin Shaman nu in, ajeh ipi um jongle chance alhom in, nabol nom aum jongle nabol man lou maithei ahi. Laimun dalhah ding tia nakigel lhah momo ngai hile, nache kah in nabol nom nom bol mai tan atin ahile, Yuri in, ibola exorcist pa chu hung hung jeng ham atin, Shaman nu in, nachanu in thilha amu thei, amu thei lou a confirm nom ahin, amu thei e ti chu ahetdoh popo ahile imacha ibol thei lhon lou ding ahitai. Ajeh chu tukhanga hitobang mi hi aum behseh tapon. Hitobang aso di chu la nang nanom mong mong kit pon. Hijeh chun nache kah hin nachanu hi phatah in vengbit in atin ahile, Yuri in, ijemtin ken laimun hi dalha leng kachanu hi ipi ati dem atin, Shaman nu in, mi lhagao jong mu thei taponte atin, chupet hin anu ahung doh chat in, ani lhonin ahin mukhom in ahile alungdong kei jin, Shaman nu hi koi ahi ahen, Yuri in anu koma taona manga nahung ham atin, anu in, henge, nang la ipi bola hung nahi ham atin, Yuri in, ipi hile ina che ta hite atin, anu chu apuidoh tai. Kile pet lhon hin Yuri in Shaman nu chu kaloi ahi atin ahile, anu in, nang sanga atah toh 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 iti naloi hithei ding ham atin, Yuri in, kum athupi poi. Amel hitia chu aum vanga ama hi mi phatah ahin, nang la ipi bola taona manga hung nahi ham atin ahile, anu hin, chanu ihin lesolpeh kit na ibola kipa thu kaga seida ding ham. Ijemtin taoda leng nunglah kit le ipi ti ding ham atin, Yuri in, kei toh nabol nom ipi um am seijin atin ahile, anu in, imacha kabol nom aumpoi, nang toh kaumkhom le nom kasapen e ati tai. Kang Hwa in achanu hi keiman school a gathah nang kate atin ahile, Min Jung in, jani toh tuni hi ipi nati ham, So Woo koma hin nabehchah kheh e atin. Jana jong hi achanu imut petna hin akoma atoupi chah kheh in, achanu ahung thoudoh in, hoiya nache nom ham atin ahile, toilet ati phat in apuijin. Jingkah ahung kitho phat in jong anung ahin juidoh in, touna chunga chun atoupin apom chah kheh in, aumchan chu Min Jung in ave in ahile, alungdong keijin. Hijeh chun aman jong, nilhum kei in anung najui lele in ipi nati ham. Chule pick up helper jong athah hol ding natin ipi jeh a nasei ham. Jeh nasei lou le vang kihol ponte atin ahile, Kang Hwa in la seidoh thei pon athip chat tai. Min Jung in tua nasei nom lou jongle akhoh pon, nakigel lhah phat le neiseipeh in atin, Kang Hwa in nilhah lang le hospital a ahungin, chuphat le chun ajeh naseipeh tange ati tai. Yuri aloinu koma ding chun ache phei jin ahile, lampi a hin Geun Sang toh chun akisuto lhonin, Geun Sang in naphat phat hinam, thu ima jouse kana jot soh kei tai. Chopi chu nachangseh a nana thoh thoh jing, ipi hile ima jouse hung pha nante atin alhamon tan. Aman jong nasei nom aum ahile kakoma seijin kangaipeh ding nahi atin, Yuri in ipi nabol a mithi lhagao khat in najui lele ham atin ahile, ama hin ahilou lou sei hih in atin, ahivang hin akicha thimin hoilai a um ham tin ahol lele in, Yuri in jong thipbeh in adalha tan ahile, Gyunsang jong hi akichat man in ajam tai. Kanghwa in exorcist pa kichatna in achanu chu amatah in school a agathah in, athah chai hin ama jong akile tan, alungnom mo dan chu Yuri in amu in ahile nopmo asa lheh e. Kanghwa jong a duty pet hin akigelgel in alungkham kei jin, Gyunsang in Yuri in kum 5 sung nahin umpi chu asei ding dol tah ahin, nang jong ibola hitia chu lungnom mo tah a um nahi ham? Jithah nei chu ipi asetna um ham atin, Kanghwa in ima jouse amu chula atin ahile Gyunsang in, nahiti tahtah jeh ahi Yuri in imacha seipeh hih in ati ahi atin, chupet hin doctor khat agalut in, Doctor Jang in nakouve ati tai. Chuphat in Kanghwa jong doctor pa koma chun agache in, ama vepa jong chu ana um in, Doctor Jang in, surgery kabol phat le nahung lut ding, kathilbol nahung vet ding ahi atin, doctor khat pa in counseling jong ibol tam tho tan, therapy choma dinga chena overcome angai jeh atin, Kanghwa in, sunga lut leng kihandle jou pong kate atin, ama jong achedoh tai. Doctor pa hin, ipi ilo ti tam atin ahile Doctor Jang in, upai anei pon, hung lut ding, kathilbol ahung vet teitei ding ahi ati tai. Yuri le Minjung nomtah in aloinu restaurant a chun akihoulim lhon in, chomkhat jouvin Minjung in, chena ding kanei je tin ahung dingdoh in Yuri koma, tuni Sohu in class anei pon, in ham playground ham a ana kichehpi in atin Sohu koma, aunty toh ana kicheh min lang, nilhah lang le in akimuto te atin, amu a anen chu athehpeh in lungset tah a abol chu Yuri in ave in ahile akipah kei je. Minjung in, eiho loi hi loi khat ihiu chu na atin, Yuri in jong ima asei pon athipbeh in ahile Minjung in, iki close dan u kavet le kaloi ahi kati thei ham atin, Yuri in, hinge hiding ham, loi phatah ihiuve tin aloinu toh asei lhon in, chuphat in Minjung jong kipah tah in achedoh tai. Lampi panga bracelet kijoh amu pa in ahile aman jong hoi asa in, athum uva ding chun aman jong achopa tai. Hyun Jung hin, ima jouse kei thepmo ahi, Kanghwa koma Minjung hi kichenpin tia, keiman ama hi katiltil ahi atin, nommo asa kei jin ahile Yuri in, nopmo sa hih in, hitia nasei jeh a chu kei jong kakipah ahi atin, ahivangin Hyun Jung in alampi khat vang um teitei ding ahi. Saman khat koma alampi hin hol in katin, hitia neidalhah kit ding vang kanom mong mong poi atin ahile Yuri in, kei kahung kile kit jeh hin akoi jouse ding hin lunggimna ahitan, ken hitia mi sulunggim le mi sugenthei dinga hung kahipon, kei jeh in nang le Kanghwa jong nalunggim lheh jeng lhon in, phatah in ana kisel ing kating, naho matdoh thei louvin ana um leng pha lheh ding ahi. Chuding jeh a hi hung kile kahipoi atin aman jong akap tai. Chapang ho anu khat hin Minjung lampi a chun ahoupa in, nang hi mipha nahi jeh a kangailut jeh a thil khat kaseipeh ding nahi. Na pickup helper nu khu khel in atin ahile, Minjung in ipi bola kakhel ding ham atin, khat nu hin, mi jouse in kihoulimnan anei tauvin, na pickup helper nu le najipa hin affairs anei lhon e atin, Minjung in ahilou lou thu sei hih in atin, adalha got tan ahile khat nu hin, mi hon park a jong atou khom lhon in akap khom lhon e tin asei uve ati tai. Minjung in jong nopmo asan ahivangin ima asei pon thipchet in khat nu chu adalha tai. Yuri apa le Seowoo hi park a agache uvin, apa in Seowoo hi akicheppi in ama jong akipah kei je. Yuri in thil chu a kache ding ahi atin apotdoh in, apa teni jong touna a chun kichol te tin atou lhon in ahile, amai lhon a tehsepi khat thil ahin kai chu alalval jeh in alhu in, apa jong hin aga kithopi in, aman jong Seowoo koma ana tou thim bihbeh in potdoh hih in atin ahile, Seowoo in jong henge atin, ahivang hin amai uva mi phabep hung phei chu Seowoo in amu phat hin, hiche ho nung chu aman jong ajuidoh tan. Apupa akihei a avet na ahile Seowoo hi amu tapon. Chuphat in lunggim tah in akou lele na ahile Yuri agalhung chet in, Yuri koma Seowoo kahol mo tai atin, Yuri jong chu alunggim kei jin, hoiya um hiding o tin adah lele jingin, Seowoo hi mun khat a ana kap in ahile exorcist pa chu agache e. Kanghwa Minjung kimupi dingin restaurant a chun agachen, agalut got chet hin Yuri in Minjung ahin seipeh jeh chun ama jong alhaidoh jel in ahile, Kanghwa in ipi thu um ham tin lungdong tah in adongin, Minjung in Seowoo aman thu chu aseipeh tai. Chuphat in Kanghwa in jong lampi dunga chun Seowoo hi ahol lele in, Yuri in jong park lah a chapang kichem ho lah a chun ahol in ahile amu jou pon. Lampi lah dung muntin ahol vang chun amu jou poi. Minjung in jong ahol lele in amu lou phat hin alung agim lheh jeng tan. Akap jengin ahile Kanghwa in akoi jin alhem in, Yuri hi akom lhon a agache in, Kei themmo ahi tin ngaidam athum in ahile, Min Jung in ipi bola namansah ham atin, aka toh akisen toh athun. Yuri akiphat lam toh chun ahile, sei ding jong ahepon amo aka tai. Chupet hin chapang lhagao khat hin Yuri hi akouvin laiya khun aume atin, ama jong aga lhai jel a avet na ahile Seowoo hi ana imu in, Min Jung in Seowoo chu gangtah in akipom doh tai. Yuri jong maimon deh in Saman nu koma chun aga che in, Saman nu in an nelou jena hoilai a che nahim atin, Yuri in athu chu asei jin, mihem kahi jeh a hitabang soh ahi, lhagao hileng soh lou ding ahi atin, Saman nu in na in a che lou a ipi bola laiya nahung ham atin ahile, Yuri in hiti hin in galut leng kanu lunggim val ding ahi atin, Saman nun chutile naloinu kom beh a nache thei lou ham? Le nadinmun kinunglah in tia asei sei jing ham atin, Yuri in henge, ahung hindoh kit hi kipaman hilou a, punishment joh hiding dan ahi bouvin. Ahung hindoh jou kit a pat hin akoi jouse akipah pon, anui lam u kamu khapoi atin, Saman nun ipi nahung ti momong ham atin, Yuri in athu chu asei jin. Min Jung te hi in chan aga jui jin, Min Jung in ima sei te hin che jing tan, tutah hin kahin mu nom hih beh jinge atin, Yuri jong akiphat lam jeh chun ngaidam athum in Min Jung in adalha tan. Kang Hwa in alunggim behseh jeh a asei hi bouve, nopmo sa hih in, chen in a nahung thah ing kate atin ahile, Yuri hi anom pon. Ahung a kahung lou ding dol tah ahi, lunghang hih in atin. Kang Hwa in nang mona imacha aumpoi atin ahile, Yuri in ipi jeh a phat jouse le imacha aboina aumpoi nati jing kei jin, nang jong lunggim tah le lhaset a um nahi atin, aman seibe ding ahepon thipchen in adalha tan. Kang Hwa in jong ave in alona ji lah ahepon alung agim lheh jeng tai. Hitia aum chan thu chu Saman nu koma asei jin. Ahina kahung hin kit talou hile pha lheh ding ahi atin ahile, Saman nun nang nanop jeh a hung hin kit nahipon, nang nanop jeh a amahon nahin mudoh jong ahipoi atin ahile, Yuri in akoi jouse akap uvin, alunggim uvin, akhuisa sa jeng uve. Kei jeh a hi lunggimna anei u ahi atin, Saman nun mihing kiti chu hitia chu hing mong ahin, tuni le jinga ding agel jeh uva lunggimna dimset anei u ahin, chule kisihna jong dimset anei u ahi. Hijeh chun imacha lunggimna ding aumpoi ati tai. Kang Hwa in achanu chu adalha nom pon, a imut chan chu atoupi in, a imut phat in aman jong kot ol chan akhat ahung potdoh ahile, Min Hwa hi sofa chunga ana kap kap in, chuphat in ama jong akoma aga touvin, kap kap tahih in, nang mona imacha aumpoi tin aga lhem in ahile, Min Jung in kei mo ahilou le koi mo hiding ham? Ole nang nilhum keikei a hospital a na um jeh hi diham? Na katoh nom jeh in pickup helper kalan kachanu kamansah lon. Seowoo hi midang sanga ahetna jong lhasam ahin, chuho jouse chu kei mo ahilou le koi mo hiding ham? Chapang amitmo le min anu angoh ji mong ahin, ibola nang mitmona ahipoi tia nasei sei jing ham? Ole kei hi anu kahilou ham atin ahile, Kang Hwa in jong sei ding ahepon, ngaidam amo athum in, Min Jung jong chu alhase val in ama jong ahaka cheh cheh tan. Chomkhat jouvin Yuri dinga nalungthim kot nakha pen chu kei a dingin neihonpeh in lang neilutsah le chun, Seowoo dinga anu kahi thei ding, chibouseh chu alampi ahitai atin ahile, Kang Hwa in pickup helper nu khu Yuri ahi ti aseidoh tan. Min Jung in ipi kasei e tin alungdong kei jin, Kang Hwa in amanu khu Seowoo anu tahtah ahi tin aseidoh tan ahile, Min Jung chu alungdong kei ji. Tunia episode 13 isei u hichan hin ana chai taute.